Þá ætlum við að halda áfram í föstudagsþættinum og næst ætlum við að tala skrímsli. Já, þið heyrðu rétt skrímsli og við höfum fengið til okkar framkvæmdastjóra Monstra. Vertu velkomin. Takk fyrir. Sko byrjum aðeins á byrjunni. Hvar var til einhvers konar áhug þinn á skrímslum? Það gerðist bara alveg óvart. Ég byrjaði að sauma fatnað úr íslenskri ull og svo þegar ég var komið alveg hauga afgangum fór ég að leita einhverju til að búa til og nýta þessa afganga og fór að búa til svona einhverja fígúrur sem ég kallaði skrímsli. Já. Og svo hefur þetta bara þróast. Og þú ert með dæmi skrímsli hérna við hliðina þér. Þetta eru skrímslin eins og þau eru í dag. Brjálæðislega sæt. Þetta er hún Aska og þetta er Geysir. Já. Og þeir eru sem sagt, ég hef alltaf verið að gera alls konar skrímsli, engar ákveðna týpur og verið að nýta í þetta afgangsull og jafnvel gömul föt. En svo sem sagt var haft samband við mig frá Japan fyrir ári síðan, þar sem var dreifingaraðili þar, sem vildi fá þau á markað þangað. Og í kjölfarið til þess að geta uppfyllt alla staðla og svona, til að geta komið þessu gegnum tollinn úti, þá þurfti ég að skapa ákveðna karaktera sem eru alltaf eins. Já. Og þá skapaði ég sem sagt í samvinnu við Eyrúnu Ósk Jónsdóttur rithönd 10 karaktera sem að eru einmitt í þessari bók, skrifuð bók í kjölfarið sem segir sögu skrímslana. Skrímslin í Hraunalandi, saga vináttu. Já, akkurat. Og bókin sem sagt fjallar það, hvernig skrímslin urðu til hérna þegar við Íslendingar bjuggum í Torfbæ í gamla daga. Og við vorum bara með olíuluktir til að lýsa og það voru svona, þeir voru að varpa skuggamyndum á veggi og fólk sá alls konar verur og vættir út úr þessu myndum. Og þetta voru oft sögurnar í baðstofunum eins og við þekkjum í þjóðsögunum. Og skrímslin urðu sem sagt til þarna og bjuggu með fólkinu sínu í bara hundruði ára, bara fjölskyldu eftir fjölskyldu, ættli eftir ættlið. Og víðsvegar landið þangað til að það koma rafmagnsljós í bæina. Já, þau þoldu það ekki, þannig að sökum tækninnar þá þurfa þau að flýja út í hraun því að ljósið er svo sterkt í augun. Já, skrímsli þola ekki ljós. Þetta segir sig sjálft, sko. Þannig að þannig að þau flýja út í hraun og þar mynda þau lítið samfélag sem að þau kalla Hraunland. Og þurfa sem sagt að læra að lifa af úti í náttúrunni og undirbúa veturinn. Ég ætla að fletta hérna upp á ein voðalega sæt mynd af öllum skrímslunum í hellinum. Já. Og þau sem sagt læra það að þau byrja að undirbúa sig hvert í sínu lagi fyrir veturinn. Og svo kemur fyrsta haustlægðin og þá fer allt í, það eyðilegst allt hjá þeim. Maturinn fýkur og húsin, þú veist, þau voru búin að gera einhverja skjólveggi fyrir hellana og það hrynur niður og alls konar ævintýri sem þau lenda í. Og þá kemur hjálp úr óvæntri átt frá álfum. Já. Og þau læra að enginn getur allt en það geta allir eitthvað. Þannig að ef þau undirbúa sig saman þá náðu að lifa af. Þannig að það er alveg fallegu boðskapur. Það er mikilvægur boðskapur af því að krakkar þurfa í dag virkilega að læra samvinnu. Já. Því þau eru svolítið hvert í sínu horni. Og kannski bara við fullorðna fólki. Og bara allir. Það séu nú bara ríkisstjórnarmyndunina. Já. Það þurfa frættir að læra samvinnu. Nákvæmlega. Betra að vera ekki með stór orð og svona. Já, nákvæmlega. Ég ger þetta bara sjálfur. Já. En hver skrifar síðan bókina? Heyrðu, Eyrún og við skrifum hann í raun og veru saman. Ég gef henni sem sagt bara hvað ég vil að gerist og segja henni frá bara hugmyndinni allri. Hún skrifar sem sagt í kringum það og svo bara svona fínpúsum við þetta saman. Og myndirnar, það eru náttúrulega... Myndirnar, svolítið gaman að segja frá því, sko. Það er systir mín sem teiknar myndirnar í bókinni. Og hún hefur verið að teikna bara frá því að hún gat haldið á blýanti. Og hún er nú ekki lærður teiknari, sko. En það er það sem er svo gaman við þessar myndir er að þær höfða svo rosalega til barna. Þær eru litríkar og skemmtilegar og hún nær ótrúlegum svipbrigðum á skrímslin. Myndirnar líka þær bara hjálpa svo ofboðslega mikið til. Maður finnur það þegar maður er að lesa með börnunum sínum og svona myndir þær kveikja líka á ímyndunaraflinu og einhvern veginn glæða, sko. Jú, og hugsaðu þess að lesskilningurinn, myndirnar hjálpa svo við lesskilningin að muna hvað var að gerast. Já, akkurat, þær gera það. Myndirnar sem hjálpa að sækja minninguna. Og það er svo mikið í dag af svona tölvuteiknuðu. Já. Þannig að það er svo gaman að vera með þetta svona
orginal handteiknað. Nákvæmlega. En talandi Japan, þú fórst þangað, var það ekki? Jú, við fórum til Tókjó í febrúar, þar sem við skrifum undir dreifingasamning við þennan aðila. Og skrímslin fór á sýningu í Tókjó, Tókjó International Gift Show, sem bara stærsta gjafverusýning í Japan. Hvernig var þessi upplifun allsumul? Þetta var náttúrulega bara svolítið surrealistist, sem maður segir, sko. En þarna vorum við komin á risasýningu. Hann var með skrímslin á sýningunni, ég var bara að heimsækja. Já. Og maður labbar þarna inn og það þú veist, Snoopy og Batman og Spiderman og Svampur Sveinsson og svo allt í einu bara einhver íslensk skrímsli þarna. Það var mjög skrítið, sko. Og þín skrímsli. Og mín skrímsli, nákvæmlega. Og var það ekki góð tilfinning? Þetta var rosalega góð tilfinning og bara gaman að sjá hvað þetta hefur einhvern veginn þróast svo ótrúlega hratt og í einhvern veginn allt aðra átt heldur maður hélt. Þetta var bara gæluverkefni, algjört, sko, og bara eitthvað sem ég hafði ofboðslega gaman af að skapa. Og hvernig sér þetta framhaldi fyrir þér? Hvernig gengur þetta út í Japan? Hvernig langar þið þetta fari? Þetta náttúrulega bara að fara á stað í Japan. Það tekur svolítið tíma að komast inn á Japansmarkað, hann mjög stór og þannig að það getur alveg, við getum verið að horfa í næstu 2-3 árin sem að við erum svona að koma inn á markaðinn og markaðsetja þetta þar. En svo heldum við, það eitt sem að mér finnst ég missa við að skapa svona 10 ákveðna karaktera, að það þessi fjölbreytileiki sem að allir virðast hrífast rosalega af í skrímslanum. En það ekki að, þú veist, millifara það á milli landa, skilurðu. Þannig að við í útgáfuhófinu, við héldum útgáfuhóf þegar við gáum út bókin á íslensku, núna 11. nóvember síðastliðinn, í Hafnarborg í Hafnarfirði. Og þar prófaði ég að setja upp svona skrímslasmiðju. Það sem að við vorum búin að sauma fullt af höndum og fótum og hornum og hölum og hárum og ég veit ekki hvað. Og svo vorum við bara með stafla af búkum og saumakonur og svo komu krakkar og þau gátu sem sagt keypt skrímsli í skrímslasmiðjunni og þá völdu þessi búk og völdu allt sem þau vildu fá á skrímslið. Hvort sem að það var, sko, sumir fengu 4 hendur og flestir fengu hár og horn, það var alveg. Og svo fóru þau til saumakonu sem saumaði það saman og svo fóru þau á næstu stöð, við köllum þetta stöðvar, og þar var starfsmaður sem var að hjálpa þeim að setja augu. Og þau, sko, það var alveg eins gaman þar, sko, sum fengu 1 og önnur fengu 6 og þú veist, 1 fékk 3 að framan og 1 að aftan og þú veist, þetta var svona allavega. Og þetta lítur að vera alveg geggjað. Þetta var æði og svo, sem sagt, saumuðu þau mun og bara sjá krakkana hvað þau ljómuðu að geta fengið að skapa þarna bara sinn eigin bangsa, alveg eftir þeirra höfði. Ætlar ekki að gera þetta ekkert hjá aftur? Jú, þetta er eitthvað sem við erum að horfa í núna. Þetta langar okkur að gera, opna skrímslasmiðju og þýða bókina. Opna skrímslasmiðju? Já, opna skrímslasmiðju. Það sem að framleiðslan bara á sér stað en við getum jafnframt tekið á móti fólki og jafnvel afmælishópum með eitthvað slíkt að koma í skrímslasmiðjuna og koma með það náttúrulega eitthvað út á land líka. Sjálfsög. Við erum með búin að velta í fyrir okkur að koma ég hef nú verið stundum í Hrafnagili. Að koma kannski næsta sumar með skrímslasmiðjuna í Hrafnagil. Vonandi, það verður gaman að sjá. Já, akkurat. En fyrir þá sem vilja kannski kynna sér aðeins meira, þú ert með skrímsli. Skrímsli.eu, ég reyndar ekki búin að setja síðuna yfir á íslensku ennþá. En og svo erum við á Facebook undir The Skrímslis, maður getur ekki bara hort á Ísland, þannig að maður verður að vera með... The Skrímslis. Já, því miður. Nei. Það en svo eru þau í Eymundsson, þau eru á 4 á Akureyri og út all land. Og svo eru þau eru í Þjóðgarðinum, þau eru á Þingvöllum, þau eru víða, Gullfoss, ég held að við séum komin í... Bara til að hamingju með þetta, mér finnst þetta líka bara óbúrslega, veitir manni innblástur þegar að eitthvað sem maður hljómar eins og það verði, hvernig hlutirnir vinda upp á sig ef maður að vinna í þeim að ástríðu og krafti og leyfir sér kannski svolítið að fljóta með og sjá hvað gerist. Akkurat, við erum ekki með ákveðnar skoðanir og þú veist, og ótta kannski. Já, akkurat, bara eins að leyfa sér að vera og leyfa sér að þróast í rólegheitum.
Æðislegt. Það svo mikilvægt. Til hamingju og gaman að fá þig í heimsókn. Takk fyrir. Og við höldum áfram í föstudagsþættinum eftir augnablik.